shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning August shata 12 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Bai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni July 10 ya jan kaw nna, laja lana gasat poi byin ai rai tim, ndai laman gasat gala zim taw ai aten Myen hpyen gumshem dap kawn, August shata 11 ya shana hkying 9 grup yin aten, nbungli hte bawm wai jahkrat gasat ai lam nga ai re. Nmawk ginra kata gaw gasat gala majan byin ai aten na wa ai hte, Myen hpyen gumshem dap gaw mare kata hkan nbungli hte hkrup mara bawm jahkrat gasat ai lam ni a majaw, dai ginra mayan na, mung shawa ni mung shani shagu ngu na shim lum ai shara de koi yen hkawm nga ra ai re hpe mung chye lu ai. Mung mare masha ni i sun hkauna shang ra ai aten ya na zawn gasat gala majan ni laja wa nga ai majaw, mung mare masha ni i sun hkauna hpe tawn kau nna, kambau bungli n lu galaw mat ai hte gasat gala majan aten galu wa ai rai yang, lusha na lam shagu hta grai yak hkak wa na hpe mung ginra masha ni grai myit tsang nga ma ai re. Ya aten nmawk ginra mayan na mung mare masha ni gaw Nhkawngpa, Loije, Mangwi mare hkan hpyen koi yen hkawm nga ai rai nna, ndai ginra ni hta gaw Miwa yawn hpe madung jai lang ai ginra ni re ai majaw, ya aten na Miwa yawn latsa hta Myen gumhpraw sen mi du mat ai majaw, ndai hpyen yen mung sha ni, ma ni hpaji lam, hkamja lam hte dinghku kata malu masha, langrung langrai lam amyu myu yak hkak dut jang nga ai lam, shi sawk mai jai ai salum shiga jaw da ai re. Hpunlum Yang Lapran Tsang jawng hta dai ni na International Youth Day hpe mahta ai hku nna, jawng komiti kawn woi awn ai hte jawng ma ni hpe August shata 12 ya jahpawt hkying 8 ten Zuphpawng Gawk Nu hta sakram hkamja lam hkaw tsun hpawng hte ginsup shingjawng lamang ni woi galaw ai lam nga ai re. Ya na zawn jawng ma ni hpe sakram hkamja lam hte seng nna hkaw tsun hpawng woi galaw ai lam gaw, ya kaba wa ai ma ni tinang na hkum tinang manu shadan chye hkra, manang wa hpe manu shadan chye let shada da kanawn mazum chye hkra, lam n shut n yit ai sha tinang a prat hpe gaw gap sa wa lu na matu, myit hkrum kahkyin gumjin ai hte hpaji lam hta grau nna rawt wa lu na matu re nga, jawng na lit nga shara num Lahpai Bawk San Mai ya na zawn tsun ai. Ndai International Youth Day lamang hpe e woi galaw ya yaw shada lam gaw, anhte na ma ni, anhte na ramma ni, ramma de du wa taw nga sai ma, anhte na jawng ma ni i, lanying hte lanying, ndai zawn re masat nhtoi ngu ai hpe e, shanhte chye la lu na matu, nding re masat nhtoi a majaw, nding re ai lamang ni woi galaw ai a ntsa kaw e, ma ni kau na, ningmu kaja ni lu la na, ramma ngu ai a manu hpe e hkam sha lu na matu, ngu jang ramma ngu ai langai mi, gara daram akyu nga ai, akyu rawng ra ai, ramma ngu aten gaw gade ram manu dan ai ngu hpe e shanhte ma ni hkaja la lu na matu, sawk sagawn la lu na matu, hkrang shapraw la lu na matu ngu ai, yaw shada ai lam ni hte rai di na, anhte ndai masat nhtoi ni hpe e shaning shagu woi galaw ai lam rai ga ai. Jawng kata jawng ma ni hkamja lam chye hkan nang hkan sa hkra, ndai zawn sakram hkamja lam hte seng na, ningmu jahpaw ai lam hpe shaning shagu woi galaw ai lam nga ai re nga, shara num matut tsun ai kawn chye lu ai. Dai ni na hpawng lamang hta, ginsup hpan amyu myu hte woi ginsup shingjawng ai rai nna, tsang 5 kaw na tsang 9 du hkra jawng ma yawng 1000 jan, shara shara num yawng 70 jan hte angwi apyaw galaw la lu sai lam, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Putau ginra de gun rai htaw maw daw ni n shang ai na mat sai majaw, gun rai manu ni lani hte lani laja lana tsaw wa ai sha n-ga, lusha ni dum hprut wa ai majaw, ginra masha ni grai yak hkak nga ai lam chye lu ai. Mung masa hpyen masa a majaw sha n-ga, Myitkyina Putau lam gaw marang kaba htu sawng nna lam gyi hten mat ai majaw, gun rai htaw shalai ai maw daw ni n mai lai mat ai shata lahkawng daram na wa sai re. Putau ginra kata gun rai ni n shang mat ai zawn, gun rai ni mung lani hte lani grai bai rawt tsaw taw wa ai majaw, ginra masha ni gaw yak hkak hkrum nga ma ai re. Ya aten Pu Taw U ginra hta, Jaksau lita mi hta, mun 4 du wa nna, n-gu buri mi manu 3,000 du hkra rawt tsaw nga ai zawn, kaga jum sau sakau ni mung rawt tsaw nga ding yang re lam chye lu ai. Dai ginra hta nga ai mung mare masha ni gaw malu masha yak hkak dut dang mat ai sha n-ga, hkrun lam hkawm sa hkawm wa galaw na matu mung, lam ni hten mat ai majaw, yawng brai gram sharai ai lam n lu galaw ai majaw, naw yak hkak nga ai lam chye lu ai. Nmau ginwang ginjaw, Ulangpa ginwang, Banghkampa ginwang jaw, Mangwin Ninghtawn, Mangwin mare kata, tsi mawan dum hprut mat ai ten, na wa ai majaw, machyi makaw byin ai mungsha ni tsi tsi hkam la na matu, grai yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Mangwin mare kata tsi seng tsi jaw gawk ni hta, tsi mawan dum hprut wa ai majaw, tsi mawan ni hpe manu hpu hpu hte mari sha tsi tsi hkam la ra ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Mari sha ra lai nang kaw, tsi sa htu jang, lang sa hpyi sha jang pyi gaw na, mun 23 jaw ra. Tsi bai htu ang rai jang gaw, mun 3 mun 4 de hku jaw ra hku nga. Lai wa sai ten tsi mawan ni hte lusha gun rai ni hpe Muse namhkam maga de na htaw shalai la ai rai tim, ya aten gasat gala majan amyu myu hte hkrun lam mayak amyu myu a majaw lam pat ai mabyin ni a majaw tsi mawan gun rai manu ni dum hprut wa ai re lam mung chye lu ai. Ya aten mungshawa law malawng gaw, hkum kahtet, jahkru, kan mase madawn ai lam ni hte, hkali byin ai machyi masha ni law nga ai hte, tsi tsi hkam la na matu, tsi mawan n law ai lam ni, byin hkrum nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai hpe, shi sawk nnu shiga jaw da ai re.